J'ai rencontré Cécile Cloutier il y a plus de 30 ans. Elle était ma professeure de poésie. Elle est devenue une mentor, une collègue poète, une amie. Voici donc un collage de 3 fois 3 textes. Premier texte, les mots de Cécile en prose. Deuxième texte, poésie, un poème de Cécile Cloutier sans titre. Et troisièmement, un poème avec titre, un peu en écho à Cécile Cloutier. Pour un poète, rêver, c'est allumer le temps. C'est le prendre dans la main des mots et commencer l'éternité. C'est le saisir comme une cuillerée pleine et en laisser sortir le dire. C'est habiter le moment et l'histoire. C'est capter l'instant de vérité dans l'instant de l'émotion. C'est deviner ce qui se passe. C'est toucher l'en dessous de l'espace. C'est terminer l'achevable. C'est accepter la lenteur et le devenir. Le monde sera rond à perte de bras et d'angles. Il y aura des enfants qui riront en juillet et des jeunes filles qui seront belles et qui croiront que c'est vrai, et des amoureux sur des bateaux d'organdie et des dimanches comme des voiles blanches et la chaude main du soleil et des nœuds sur tout cela, et nous serons nos os. Équilibre du soir. Je voyage sous la lune dans ma tête, dessous les palmiers, dessus les constellations, symboliques, surréelles. La salle s'obscurcit, le rideau se lève. Avant que les applaudissements ne commencent ou ne s'arrêtent, il faut bien voir autour du phare, de la loge. La lucidité n'est jamais facile. Fidèle, il se peut. Je plonge en avant et le paysage souterrain reprend sa verticalité. Pour un poète, rêver, c'est silencer. Il faut savoir attendre de toutes les réalités, car la parole est un oiseau que tout bruit inquiète. Écrire, c'est trouver le centre de l'oignon, semblable au reste, mais plus fin, plus tendre, meilleur. Il faut chercher en bout de choses là où elles se taisent infiniment. Le poème naît de l'apaiser, là où les mots ne pleurent plus ni ne rient, dans le domaine des avant et des après, là où ils écoutent l'inécouté, l'incomplet et l'achèvent. Sois enceinte du 8e jour de la semaine, du rire de toute l'âme, de la mer qui commence dans chaque ruisseau, de la phrase qui naît de tout mot, de la lumière, de la noirceur, de la vie, de la mort, de l'après, du fini. Création, solitude solaire. Je contiens le dragon fragile, se blessant, se perdant dans l'éclatant soleil éclaté. Il vit de mes profondeurs une épée et médite la beauté de mes paysages. Ma délicatesse le dévoile, mon intimité le cherche et il répond par des flèches ou par le silence. Rouge page. Pour un poète, rêver, c'est aimer, c'est se sentir de connivence avec le plus grand du plus petit. C'est apprendre à se pencher, c'est se faire un toit pour l'autre. C'est être une grande poignée de main, c'est devenir un immense baiser. C'est attacher les fins de tous les câbles, c'est produire des cercles infinis. Pour un poète, rêver, c'est poémer. Tu n'es pas seul, la pierre te parle, ce qui était parti revient.
l'océan t'avale. La nuit fait soleil, le rêve se réveille, le rien ouvre les yeux. La pensée écoute la pivoine, le mot s'éteint, tes pas courent sur le cercle. Demain est hier, l'année n'a pas d'enfant, c'est la fin de la fin, l'autre n'est plus, tu n'es pas seul. Ensuite, toi Charlot qui veille ce soir, espoir, non pas contre toute attente, notre monde, nous rirons doucement le soir, nous danserons à petits pas, nous sourirons tout naturellement en discutant merveille. Le réveil viendra bleu à travers la fenêtre, arbres autour pour la vue cachée. Après la noirceur qui ne s'est jamais montrée, couverture inusitée. Et demain, les objets retrouvés de la soirée se souviendront de nos secrets.